tuvuza intwari, tuba tuvuza ubupfura, tuba tuvuza ubumuntu, ubwitange buhebuje. Intwari Fred Gisa Rwigema, Meyuki Tabaruka, ikibabiri bapfe batatu bakomeze, umwe nagerayo azabohora u Rwanda. Aba bakomeje babohoye igihugu, mwarakoze Inkotanyi, mwarabohoye igihugu, bamwe barakomerekeye, abandi bahasize ubuzima. Ijwi rirenga turabashimiye, umutima w'urukundo mwagaragarije igihugu. Intwari zirusha intambwe, iti Rwanda ntukababare, yuzuye ubuhanga, itegura urugamba bushya, iti nimuhaguruke dutabare igihugu, kandi nimugire ubwoba, Imana izabana natwe. Izo ntwaramiheto zigeze mu gihugu, isoko y'amaraso irakama, ikiremwamuntu gihabwa agaciro, iterambere kuri bose tubikesha